Pagsarmingan. Natural laang ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti taong agbidot wenno agpasulman, agdalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bitot na, kat sapulen na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na. Kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Lolo, agyaman ta nakaroor kayo mutlangin iti pagbaludan. Kung naklakid din, agbayag kayo ijay. Kinasyanak ni Apo Diyos, Apog. Sana ngayon tulog a kinadakas ti rumingbaw. Iswari muwarti kinapudno. Asaan apudno dagiti kaso. Ngayon pabasol da kanyak. Nagdakas sa talaga dagiti taong umapal kada kayo. Aramidin dati amin, tapno maperwisyo kayo laang. Kasayatan nga ramidin tayo kadagiti kakasta at tao, ket ikararag tayo. Ikararag tayo ita. Asapay la kumata malukatan ti puso ken panunot da. Ket sardengan dan ti madi nga ramid da. Ket didan mang padakes iti padada tao. Para laeng iti bukod da nga interes ken pagragsakan. Lolo, Amom, Apog. Sana rumpeng abalsen tayo ti dakes iti kinadakes. No diket, abaken tayo ti kinadakes, babaen iti panagaramid tayo iti kinaimbag. Tano nagaramid tayo iti kinaimbag, naabaken ti kinadakes, Apog. Lolo, nakapanamon dagiti nagado a taong imediti balay. Idinamanda na nga pa kayo iti nagado a kasong indarumda kada kayo. Nagado a talaga ti mangipatpatag kada kayo, Lolo. Maragsakalak, tauray kaskasano. At adulat po magiti mamati kaniyak. Gaputa na sayat kayo iti uray asino, Lolo. Manong Elias, adda ni Manang Lagring. Apayadi mo pinastrek. Ipagam umuleg. Papaunag agam kunanamot anarugit ti saka na. Iso adi na kaya ti umunag. Anya nga iti sirbiti pagpigatan. Ala-ala, pastrekem nilagring. Pasensya kalakuman no, naisturbo ka, Sir Elias.
Nagado nga minti tao itay dito'y balayaw iso jak imas asideg kada kayaw. Lagring. Mamin adu ka di ngay bagak at jak kayat nga awagan na kiti sir. Amumet nga uraya sino. Jak kayat tikas tangawag da kanyak. Kayat ko pa ang berengasan da kuno. Awagan da kiti lolo. Apong. Tata. Kas kada anya ditan nga awag itilakay. Basta didak awagan iti sir weno senyor. Ta saan nag-akomportable iti dayta. Pasensya kayo lakuman. Kaka Elias. Adda ka di parikot mo, Lagring? Kuwa kaka. Kasapulan ang maoperaan di anak ko. Kat masapol ti dakkel agatan. Awan mo ti amok nga asit gano di da kayo laeng kaka. Anya? Kaano ang maoperaan? Basta no adda ti busbusen may. Maoperaan adagos kaka. Apay nga rod nga italangay may ka. No kakasta banag, saan arumbeng nga itantan mo? Kaka Elias. Paopera ang madagos di anak mo. Tapno sana kumaro tirikrik na. Ikan kay ti mabusbus sa ospital. Ken pare ti awas tuyo. Ta sigurado nga awan ti makatrabaho kada kayo gapo iti sitwasyon niyo. Agyaman na, Kaka Elias. Nagsayaat kayo at talaga. Noawan kayo lang at jak amon ti aramida. Sana siya ti pagyamanam, Lagring. Agyaman tayo ken ni Apo Dios. Agyaman ak unay iti Diyos, Kaka Elias. Kumusta kayo amin diti asyenda? Masaya kami may Tatay Elias. Kami mo tutulyos. Maragsa ka na unay iti daytaan ng ko. Sa atin nyo ti trabaho yun dito yun. Tada kayo matlaeng ti mairanod. No anya man ti parikot. Ibagayo adagos kanyak. Tap no masulbar kat saanen adumakkel. Ay, wait tata. Agyaman kami unay, tikinay yung bagyo ka na kami. Tato, ang kami ulit, ikinang bago ka kami. Ni dumet ti dimteng. Anya ter aramiden na diti asyenda. Nakapasyal kamat dito masakupan ti dagag. Edo.
Talaga? Dagam? Aging kakadita, kat di mo pala maklon, ti kinapno. Asakop ti dagak, ti kayat mo at tagikwain. Kukwak da jaya daga. Kinamkam mo laeng. Naabak ka ni ti kaso, Edo. At daming kanyak nga ebidensya. Amang ipaneknek, ako kuwak ti daga, akayat mo nga lain. Sapay lang ko ma, tamaklon mo dayta. Sana mabalin. Kukwak laeng da jaya daga. Amo medo, saan na nasaya ti tao nga awan na pulos ti panakapnek na. Di nagisuro. Dahito'y tilaglagapam. At ang tulat saldo mo kanya. No para kanyak laing, uray kukwamon dayjay adaga. Ano kumati naglawa adaga kat nagbasit laing met a kwadrado ti pakaikalyak no matayak. Ngem, jak kayat ang maagrabyado dagiti trabahador. Dagiti trabahador iti asyenda a nabayagen nga agnana edi chay. Di makel dagiti anak da iti dayadiso. Saan na siya ti agnomari jay no di ke dagiti tao nga awanan. Amang namnama iti dayjay adaga. Tapno adda pangalaan da iti ipaunig da iti inaldaw. Diyan laban ti kaso para lang iti bukod ko pagimbagan. No di kat pagimbagan dagiti tao ang mangilaban iti kalintiganda. Manong, madanaganak, amang ano nakarkaro pa iti aramidon ni Edo amang perwisyo ken ka, tadi na naala ti kay kayat na. Nagasagana kay ti anyaman nga aramiden na, Ana. Manangasin niya po Diyos. Amo ka din na tayo baybayan kontra kadagiti tao adakes di pa nagpampanunod na. Manong, No anyaman ti pagayatan ti namarswa pagbanagag. Nakasakana ak amang awat, Ana. Basta mo niya po Diyos, ti adday di kaungkag. Jak polos ininteres timang lamang iti padakat tao. Para lang iti bukod ko apagsayaatan. Kaya't ko pa'y asyak ti maagrabyado. Basta awan ti maikuspil ng runa dagiti marigrigat. Ta marigrigat dalangaruden, ikuspil mo pa'y. Manong Elias. Narigat yag balin a marigrigat. Amom dayta. Ta saan tayo met anayanak nga addaan. Bunga laeng ti amin a sakripisyo. Ken panagtrab-trabaho. Dagiti adda kada tayo ita. Naparaburan tayo. Isungag balin tayo kumamat a parabor iti asinuman. Wan manong, jak tumalipatan dagita akanayon nga ibagbagayo kada kami sipud pay idi.
Bayat nga dati gundaway tayo nga garami di tinasayaan. Iti uray asino. Arami din tayo adagos. Saan tayo nga ibagbaga nga inton bigat? Wenno inton madamdama? Tas saan tayo nga mo? No mang anges tayo pa'y. Iti dayta kanito nga ingkedeng tayo. Nga itutulong tayo kadakwada. Kaka Elias, nang yugak iti bunga ti prutas para kada kayo. Pagyaman ko kada kayo ta, nakalasatun iti pagkadjay anak ko. Ah, maragsa ka nakuna iti dayta na mo aglagring. Awatin niyo kumaday ti aprutas, kaka. Bunga ti prutas nga adda iti arubayan may dagayo matlaang. Kasla naimas ngagpaiso dagiti prutas Madlaw kapuros. Un kaka, kapuros dagitoy. Amom, maragsa ka nakunay kaya't nakngaykan. Imbes ngaited mo kanyak dagita. Ilakom langin. Tapno adda mainayon iti usarin nyo ijabalayo. Pakaragsakak timangtid kada kayo, kaka Elias. Iso asapay kumata, awaten niyo. Malaksid iti kararag ko mataginayon kumati sa lunat yo. Daytoy laeng meti amok pang subad ko, gapu iti kinaimbagyo, kaka Elias. Naawatam ka di aming embagakan ka, Bruno. When boss, naawatak. Nasayat. Kaya't kami patong paldayta iti kabita na panawen. Tapno may kaniti leksyon. Dayjay ng Elias. Matungpal, tibiling niyo, boss. Siyak ti makamay ti amin. Nasayat no kasta. Bruno, jak kaya ti palpak. Amom dayta. Uwan, boss. Siga ti boss ko. Iso ajak to nga rod pumalpak iti daytoy. Lolo, nagpigsa ti mapadpadaanan na bagyo. Wen nga rodapok. Agsagana ka. Sikan ti mang maneho iti truck. Ipantay ti evacuation center dagiti adday ti malaylayos adiso. Awagak meten ni Emilio. Ta pagbakwitan na dagiti adday ja asyenda.
Taumakar na tidakkel abalay, nga adda itinangato apas sa ti asyenda. Sige, Lolo. Nakasagana ako nagmaneho. Ingkalain ti kalugong mo apok. Tamalamisan ti ulom. O, Lolo. Awagak met ni Kapitan. Ibagak at tumulong tayo amang urnong, kadagiti kalugaran tayo. Amang ipan kadakwada iti evacuation center. At dahita, nadadailan ti pundasyon, ti irrigation, nga agga po iti dam. Sigurado ang madadail daytan, no pumigsa ti danom. Nagturong amin, iti asyenda nila kay Elias, ti napigsa danom. Magabalesen ni Boss Edo, iti dayjay alakay. Ni Boss di mo kawag. Hello, Boss. Kumusta? Di paparamid ko ka? Mission accomplished, Boss. Lasaya at nukasta. Dayta, magusto kang kata, nalaka ka nga karkaraw. Basta para kata kayo, Boss. Itagla no ang aramitan na jay, ala kay Elias, no mapukaw amin dagiti saksakit na at ang tao. Sigurado ang mapagtito na ijay. Gapoy tinalaos asakit tinaham na. Ha? Gamit kami unay, tikinay yung bagyo ko na kami. Agyaman tayo iti Diyos, tasan payadimteng ti bagyo ket nayig kayon iti evacuation center. Wan, taka! Agyaman kami unay iti Diyos, tahan na kami abinaybayan. Ibagayo laeng no adda ti masapol yo, ha? Taramidan mi met ti kabailan mi. At tumulong kada kayo. Wan, taka! Agyaman kami manahin. Natan, agawid tan. Masapol nga agluto tayo iti makan para dito evacuation center. O, Lolo. Manong aginanakan. Da kami ti makaamong agluto kadagiti kakadua tayo dito'y balay. Awaanin apulos ti ilanam. Kaya't ko ti makasigurado. No nasaya at matlang ti pan nakaluto dagiti makan a maited kadagiti tao. Manong. Narigat ti sitwasyon data. Kakaasi dapat iti evacuation center. Kalpasan na, saan dapay ang makapangan anasayaan? Iso agayat ko ang siguraduen ang naimas ken nasustansya metlaeng ti ipaunagda.
Di kagda nagmanong, aramiden mi ti amin abilin niyo. Doan niya ti kanin tayo, isumet lang ti kanin dagiti pa kanin tayo. Agina nakakit din. Ana, jak marik na ti bannog ko. Naragsakak iti aramidek. Iso adin ak nga rod paginanaen. Tadumting tumet lang ti kanito nga aginanaan. Alakit din. Agluto kayo pa iti napoy. Tas siya kon ti makaammo. Kadagiti masida ang maipan iti evacuation center. Kumusta di ta Hacienda, Emilio? Naramidyo ka di matlaeng dagiti bilin ko? Buwan Mang Ilyas, iso na lang tantapay saan miya nayakar. Dagiti adday ti laod ti asyenda, duapay a pamilya ti adday jay. Anya pa'y lat kukwenyo. Apay adiyo pa'y laalain nida. Saan kami ang makabala si iti karayan nagturong iti ayanda, Mang Ilyas? Itilangan kalsada ngaggapo iti ayanyo. Di mabalin na pagnaan na mapan iti ayanda. Sige, Garod. Ana, da kayon kadagiti kakaduam ti mapan iti evacuation center. Amang itulod iti kanen dagiti adday jay. Wen manong, Mapan kami kininatan ni ti asyenda. pumigsa ti bagyo manong. Apay amapan kayo pa'y laijay. At dati agururay iti tulong ijay. Alala, agtignay kayon kadagiti kakaduam. Napateg titunggal ka nito. Jaske. Ito'y pe ang nadadailan na kitilugan. Kasano da ito yan? Nagpigsa ti bagyo. Naabutan ako ni ti bagyo dito italan. Dumakkel ti danome ti kalsada. Dumsagak langan dito kotsek. Mapanakiti na nga ito ang pasat ti kalsada. Ang mga mamayano dakpay, no talinaya dak ditoy. Tumakkel ti dano. Agturong akong dito, boss.
Nagpigsa ti tanong magtunong nito'y ayan ko nga gapo itirigas siya na tinatalo. Oh! Yaman kami iti parang kulong mo ka na kami. Nagalit na kami, Kaka Elias. Aganad kayo amin nga ditoy. Agtalinaeg kayo ditoy. Aginggang agsardeng ti Bagyo, ha? Ay, Kaka, yaman kami mali, Kaka Elias. Yung bagyo ka na kami. Emilio, sigurado ka kadi nga awanan ti makasapol iti tulong iti amin apaset ti Hacienda? Juan Mang Elias, nayagda aminan dito inaran tayo nga evacuation center dito Hacienda. Si kapay lang nga rod, ti makamukadakwada ditoy, ha? Di bay-bayan dagiti anda ditoy. Bastante ti apas tuyo nga agingga iti malpas ti Bagyo. Juan Mang Elias, agyaman kami. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Saan na tayo binaybayan? Juan Mang Elias, Ala, agsabli kami ni Jebalay. Ado pa itinasken nga asikas wakitjay. anya nga no, agtalinaid kayo pa dito Mang Elias. Delikado itirwa. Tanadadail gayam ti irigasyon. Sigurado dumakkel ti danom, agap po itidam ti danom nga agturong dito eh. Sa nakmet na makatal na, do adak lain nitoy. Naguna no, amok nga dapay rumbeng amatulungan. Sa naman, tatrak tilugan mi kininatan nga agsubli ijay balay. Awanan! Mali po sa kulit hinagpwestuwa kitay. Ay, matayaksan. Kilata nagagkote panagikis ni Bruno itay. Amuklatan mo na pinapasama kalwana. Ang languya naging kayo na dyan po ultimasita kayo. Ang languya na... Ditagan ka ba? Tapos sa anak ang mayanod. Oops! Kumpwetak dito eh. Ay na, lagpig sa ayos dito nom. Sigurado nga agtaod na ito yan iti irigasyon. Nagturong iti asyenda ni Elias. Kasala, maparparot ti poon ti pasita kayo ang nagkatak. Alam, Itali! Nga ipurwak mikan ka! Agyamanag, ang nakakita kanya kiti nga tuwe karangkay. Anday ta, isang patdakan diti truck, Kaka Edo. Idiritso da ka na ospital, Edo. Ha? Lolo, napukawan ti puot na. Dara sa mapok, ipantay di ospital ni Edo.
kumusta kan? Edo? Elias. Agyaman ako na ikata kayo, iti apo ko. Noawan kayo lang at nakakita kanya. Diyak lamon, noon niya tinagpanagak. Amagan, no nataya ko. Agyaman tayo kanya po Diyos. Instrumento na kami lang iti apo ko. Tapno, makita da ka iti ayan mo, kat matulungan da ka. Nagsayat kayo, Elias. No, sabali kayo lang ata. Amagan, no binaybayan da kon. Gapu iti inaramid ko iti kalabas. Sigurado nga, agragrag sakdapay na matayak. Agam, sabali kayo, ta tinulungan dak. Ken, binantayan dakpay iti ospital. Gaputa, kayat ko ti makasigurado nasaya atin, di kasasaad mo. Diyaga mo di sawag. Diyaga mo no kasadwa sumangwag kan ka, Elias. Nagsayat ka unay. Kat, mababayin ako na yan kan ka. Di nagpulos binalas, itilaksid, tinagado panang dadail ko iti kinataom, iti matang ti kaduan. Imbagbaga kagamrod ka. Kan lonya pa dita pamadpadaka sa sinasoop kontrakan ka. Ito'y kalatan ang tulong kanyak. Gaputa ba ito ti rumbeng? Saan na mabalin at pilyak ti tulungan? No inikanak mo't ni Apo Diyos iti kung daway at tumulong. Tamin nasaya at nga aramid kat nagtaod dayta iti Diyos. Elias, Agtungtong palak lang iti kayat ti Diyos sa rumbeng nga aramiden tayo a pinarswana. Uray dakes iti panagkuna tayo kat rumbeng at tulungan. Tabareng no dayta ti agbalin na dalan tapno sapulen nati kinaimbag. Kat talikudan nan ti dakes nga ramid na. pakawalan nak, Elias. Pakawalan nak. Mabain ako na yan kan ka. Manong, naidasaran ti makan. Apag iso ta nakaawid kan. Agdigo saklaeng ana. Kadwaen mi kininatan dagiti mapan agiwaras iti relief goods kadagiti naapektaran iti kalkalpas sa bagyo. Awan na pulos ti ina na Manong. Mabalin mo met nga ibaunlatan dagiti kakadwa tayo diti balay. Ken dagiti talkam iti asyenda. Nga isudan ti makaamu amang iwaras ka dagiti relief goods. Tapno makainanakamet. Yakmat lang makatal na diti balay, ana. Ken kayat ko asiguraduan, husto ti maiwaras. Kayat ko makita ti kasasad dagiti kalugaran tayo. Kas tameten dagiti adda yasyenda. Manong. Sana bale? Ta mga naktulangan iti dalan. Agbalon kami langan kadagiti kakadwak tapno makapanganda iti anyaman nga oras akayat da a panangan.
Ala, iwaras tayo amin dagiti adday ti truck a relief goods. Tapno saan amaktangan dagiti agur-uray a nakapila. Wen Mang Ilyas. Wen Mang Ilyas. Sige kakabsat. Magpila kayo laeng. Tapno, maikan kayo amin. Agtitinulong tayo kakabsat. Makaaon tayo matlaeng gapoy ti gapwanan tinaranggas sa Bagyo. Wen Mang Ilyas. Kabalan tayo amin adunte nga didigra kada tayo basta agbibinadang tayo. Anya ti masapul mo. Pang-asim Edo. Sardengamon ni Manong Elias. Awan mo ti madingar aramiden na kan ka. Di kagdanag, tasana ka mang riribok, ana. Kaya't ko lang nga kasarita ni Elias, ta ada napatag nga ibagakin ko, ana. Kwa. Awan ni Manong Elias. Sana makataltal na inti unag ti balay dayjay. Aduunay ti araramiden na. Madama pa'y papaistimar natin na dadahal nga irigasyon. Dayjay ti makagapo. Iso ang nagpaspas adim makkel ti danom idi nagbagyo. Imbag nga rod ta nakabakwit dagiti apektado. Iso amay salaeng ti kaswalti. Kuha. Makipagrik na iti napasamak iti katalak mo, Edo. Agyaman ana. Ama nga numabayagan ni Manong Elias, agsublikan tulaengen tapno saan ka amatektekan na mangururay kan kuana. Nakasaganak nga aguray ngaging gati sumangpet. Kaya't kung amin na talaga makasarita, oray no aguray aklangan di tako check. Sana mabalin nga aguray ka dito'y Kate. Agunget lakit din ni Manong Elias numadanon na ka dito'y ruar. Hala, umay ka, umunag ka. Iti salas ti pangurayam kini Manong Elias. Jack ni namnama, madanon ka dito'y balay. Edo, kumusta kan? Kastoy, Elias. Apaman ang nakarwarag ito ospital, nagdiretso akong dito'y balayo. Makita ka nga ron kat napigsakan. Wen, nagsublin ti sigo na pigsak. Maragsakan akparakan ka. Anya ti maipay ko ken ka, dinanon nakpay dito'y balay. Sakbay nga isukok ti bagik kadagiti pulis. May saba nagtikayat ko nga aklunan kan ka. Anya ti kayat mo asawan? Kan apaya sumuko ka kadagiti pulis ako nam. Elias, siyak ti responsable iti panakadadal ti irigasyon nga agturong iti asyendam. Anya? Kasla, siyak ti nang pataykan ni Bruno makanawan ko. Ta siyak ti nang ibawon kan kuana, adadaelan na ti irigasyon. Tapno agturong amin ti danom iti asyenda,
kat mapektaran amin dagiti agnamay di jay. Edo, Bakun konsensya at gapoy tinapasamak kini Bruno. Kan gapoy ti kinaimbag ngay pagpakita yung kanya. Pakawalan na ko ma, Elias. Sikat kayat ko ang maperwisyo kan maisagnak ngam nagbalatag amin kanya. nalpasen ti amin, Edo. Awanen ni Bruno, nalabit. Iso as si bibiyag ka, kaputa nakita siguro ni Apo Diyos ti kaunggam, ang mabalin ka pa'y agbaliw. Kat agsubli ka kan kuana. Iso saan ka isagmak? Kat si bibiyag ka pa'y ngaging gaita. Elias, Wenedo, kasta ngamin ni Apo Diyos. Uray dakas, ikan nalatay ti guntaway nga agbalbaliw. Ken, agsublikan kuana. Kaya't na tayo ang maispal, iti manangalilaw asilo ni Satanas, amang sukir kan kuana. Kasta ti kinapatag dagiti tao, iti namarswa, Edo. Elias, Iso anya ti rumbeng, ken nasayaat. Iso nga rod ti aramidem, Edo. Lolo, nagaduti na ganrol it atawan. Gapoy ti libre pagadala na pinaramid yo. Husto, tapno makatulong tayo kadag iti estudyante, kaya't na ti makaadal. Kang runaan kadag iti naganak marigatan, magpaadal kadag iti anak na. Lolo, Uray ti libre diagnostic center, dakkel atulong dayjay. Para kadagiti adda problema na iti salon adda. Tapno saan da pa'y laamapan iti mabayadan. gusto kayo lolo. Nagaduti proyekto yo apasiga libre. Isoan nalaos mo tiyaman dagiti adday ti turay. Gapo ka dagiti proyekto yo lolo. Ke tagyaman ak unay kengka. Apok, kadwa ka kadagiti amin a proyekto a napanunot ko tapno maipatungpal ket pakairanudan ti kaadwan nang runa dagiti awanan. Dahita tinadakkelak nga ramid yo lolo. Insuro nak ngagbali nakasken ka. Kat agyaman ako na iti Diyos. Tanupay nasapak ana ulila. Kat si kamot tinted na anang padakkel kanyak. Ipagpatag ka unay-unay, lolo. Ipatpatag kamet unay-unay, apok. Uray may sakan nga abogado. Panagriknak ket sika pa'y laeng ti ubing anatan. Akanayon akadkadwa kiti sa dinuman apapanak.
Nagsapa ka na nakariing, Manong. Iturog mo pa'y Diakon makaturog. Masapa ka mapan iti venue ti medical mission para kadagiti lumugar. Manong, adda dagiti doktor ken nurses ijay. Kastameten dagiti kakadua tayo anaayat at tumultulong. Sana na masapul amapan ka ijay. Yinanampay laang, Manong. Kaya't ko asiguraduin maasikaso amin dagiti adda ijay. Ken imbagakmet nga addan tulatta ti kanito ti panaginanak. Manong. Di ka kadimadanagan. Ta kabayla ko rayno 70 ti tawen ko. Adda ko mapsutak no nakamulaga taklatan ni dinto ta mukmek. Nga adda pa'y ti kabailak nga ramiden anasayaat para iti padak a tao. Kumusta kayong ditoy? Ayos kami, mit baka! Ang muna, magkikita na kang ayos, mit! Text kami lang, Tara. Nasaya at unay no ayos tayo amin. Sika ngay Alma, nakaala ka din iti agas sa kasapulam. Tata Elias, kompleton. Naimbag nga rod ta, adda to'y medical mission na proyekto yo. Iso adya kong bumatang iti maintenance iti naldaw. No, adda pa'y masapol mo, mapan kalayang iti libre a klinik tayo, ha? Tata. Ay na, agyaman kami unay kada kayo. Nagsayaat kayo talaga. Apay nga rod nga agsangit ka ngay. Gaputa, maragsa ka nagunay, tata. Adda tao akas kada kayo asilulukat ti puso na. Amang tulong kadagiti awanan akas kada kami. No, nagaramid akman iti kinaimbag saan asya tirumbay nga may dayaw. No diket ni Apo Dios, taiso ti akimbilin nga agaramid tayo iti kinaimbag iti uray asino. Happy birthday, Lolo! Agyaman na kapok. Agyaman ako na iti Diyos ta nadanon ko. Ti kastoy nga edad ko ang nakaradkad. At ti regalo kada kayo, Lolo. Amo ka diyo kaya ti maragregalwan. Ang gimata nga iti regalo para kada kayo? Nagtaktak ka pa'y lagi mata nga pok. Amok mo na busy ka akanayon iti trabahom. Uray ka sa no pati kinabisik no para kada kayo, Lolo. May sapulak iti oras dayta. Anya nga ida iti regalom. Kitaan nyo, ha? Nan kita ekman. Ha? Sapatos mo. Wan, Lolo. Dandani may samot ngamin ng tis o sa rin nyo sapatos. Iso, gimatang ako niti kasukat di sapatos yo. Komportable ak ngamin iti usar ka sapatos ko. Ken,
An-anwag ko matinagado a sapatos. No, jakmat mausar amin. Itulong ko lang tigatang ko iti sapatos ko ang nagngingina. Sa nabalit, ingkatangan kayon, Lolo. Tulong kon kada kayo. Ha! Manong, dimtengan dagiti litson nga inorder mo. Ha? Kastaya, alangarod, isagana tayon tapno maiwarasen kadagiti tattao. Sensya kayo lang ako nito. Narigaw mo kami. Kasangay mo. Agyaman unay kada kayo kakabsat. Kas iti kanayon akidkid dawag kada kayo. Tunggal kasangay ko. Imbes asyak ti sagutan ken igastusan nyo. Kitaan nyo pa'y nga umunat ti aglawlaw yo. No adda ti makasapol iti tulong yo. Ta isuda ti unaan nyo at tulungan. Pagsakmin ti mangsagot kang kay ti kasangay mo, Tata Elias. Huwag pareda ay ti ado na tulong mo ka na kami. Mawatan kayo kakabsat. Kem kaslas siya kon ti sinagutan nyo. No pinakan, wenno tinulungan nyo dagiti awanan. Dayta di kapintasan asagot nyo kanya kakabsat. Naragsak at nagkasangay mo, Elias. Oh, Edo, imbagmanta nakaumay ka. Amo ka kasangay mo, isa di mawasak. Kaya't kayo mata makita, Elias. Maragsak ang nakuna yan nakakita ken kata. Nagdakkel tinagbaliwam. Manipod nakaruwar ka niti pagbaludan. Sikat nagtuladak at nuan malinak mata na saya at Elias. Iswa tarigagayak ti panagbiag mo pa'y itinapao. Tapno adupay tinatulungan. Manong Elias, manipod pimanaw dagiti tao akas laawan ti gaganay kayam. Nabanugak la siguro, Ana. Aginana ka pa'y langarod, Manong. Apag iso no, mangantayon no madamdama. Mariknak maten ti banog ko, Ana. Kasla, kayat kon ti aginana. Iso nga rod ako nag-ayina ng paylaeng, Manong. Ayan ni Nathan. Ada iti opisina na dito'y balay. Mabalin nga ayabam. O sige, Manong. Mabiit laeng taayabak ni Nathan. Adda ka ti bagayo kanyak, Lolo? Awan bakit di apok. Kaya't kalako ba makasarsarita? Itaman pa Lolo. Basta apok. Kaya't kalaeng makasarsarita, ita akan ito. Sige, Lolo. Kahit ko dita, manmano kayo ang makasarita itinapaot. Taagpata tayo mata nagkado tararamidan na. Apok, dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan,
Wen, Ha? kaya't ko uray awanak ton. Itultuloy mo, dagiti narugyak. Saan nyo ngay sardeng ti tumulong? Ti agaramid iti nasayaat. Tabayat nga itultulok ni Apo Diyos nga umang-angas tayo. Kaya tasawan day ta nga ikan na tayo met iti gundaway nga agaramid iti kinaimbag. Well, Lolo. Laglagi pagkakanayon dagiti biling yo. Agyaman na kapok. Daragsakak. Tamok nga adday tinasaya at nga ima. Dagiti mapanawak no bilang. Apay adimot labumangunan ni Manong Elias. Itaman pa'y analadaw ang makariing. Mapanaglaangan iti salid na. Orasan ti panagarmusar. Manong Elias! Manong! Aldawan! Agarmusar tayon! Manong! Apay nga di pulos sumungbat. Agyamanak. Sana nakalakti silad na. Manong, agriing kayon. Manong. Manong, agriing kayon. Saanin nga agang angas. Tikabsat ko. Manong. Manong Elias. Manong. Manong ko. Pinanawan na kami matgaya man. Saan mi anapupuutan? Manong Elias! Intultuloy mo matgaya man. Tinaginana. Manong ko. Manong. Lola, apa yan? Apog. Awanan ni Lolo mga Elias. Lolo! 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 Manong ko! Awanan na talaga. Awanan ni Lola!
Lolo, diyak lang pag-arop at irigalo ka sapatos sa parakan ka. Kat isunti maudi ang sapatos sa may suot mo. Umuna pa ilang aldaw, asan kayo na makasarita? Kat kailiw kayo una yan. Nagaduti tao ito, Lolo. Nagaduti agladladingit ito ipapanaw iyo. Attorney, makipagladingit hak iti sibubukala pamilyayo iti kaawanan ni Elias. Agyaman hak, Tata Edo. Elias, agyaman ako na ikan ka. Napaliwan, di taray ti biyag ko. Gapu ka nang itinasaya at pagsarmingan ng pagpakitam. Kabusor, ti panangkita kan ka itinunana. Agtuyak ita. Aglulwa. Gapu iti kawan mo. Nagsaya at tinagtungpalan ta. Tanagbalinta na singed. Iti tunggal maysa. Gapu matlaeng iti kinaimbag mo. Ato ti mga dingitan. Gapu iti kawan mon. Kat maysa akong kanakwada. Elias. Kakabsat, amok amalidayan kayo, gapu iti kaawanan ni Lolo Elias akadkadwa tayo. Agpapada ti marikrik na tayo ita. Engem kayat kung ipalagip kada kayo. Ngawan apulos, tinagrabyado na nga ore asino iti sibibiyag. Da kayo ti makapanagnak iti dayta. Dayta, nakasingsing ko Ay, sa tunay. Wala pusti, makunat No kasta nga rod. Sana rumbang amalidayan tayo iti papanaw na. Tamo tayo ti kinaimbag na. Sigurado mat nga ipatpatag niya po Diyos ni Lolo. Isu ti makamo iti pagsayaatan na. Siguro, nakita ti na marswa, anabanugan, ti pisikal a bagina. Isu pinaginananan, kat kayat na na makadwa. Ayat ti na marswa, no paginanaan nan dagiti nalintag at tao, ngagtamtamad kan kuana. Kanlaglagipin tayo, adungteng ti kastuyakan ito. Ti papanaw tayo, dito lubong.
Imayak dito asyenda, takayat kayo ang makasarita amin. Anya ti may paimikan ka, attorney. Anya dadya attorney. Kas panagtungpal iti bilin ni Lolo, idi si bibiyag pa Inasikasok dagiti papeles para iti panakayakar itinagan nyo, dagiti titulo ti daga asuksukayan nyo. Di mi pulos ni namnama nga dakas taabilin ni Tata Elias. Unay na nagsayaat. Da kami latan ti pinampanunot na nga ore awanin. Namnama. Kasta, ti kinapatagyokin ni Lolo. Ore asino, napatagkan kwa na. Amuyo mat ti kanal niya bagbagana. An-anwen na tinaglaw adaga. No nagbasit lang a kwadrado ti pakaikalyan na no pumanaw. Uwan, attorney. Kanayon na nga ibagbaga day ta. Elias. Mamanggit ang ibagbaga na. Kain ka lang manggit. Sapay kuma, taore awanin ni Lolo, kat itultuloy yulat ta titimpuyog yo dito asyenda. Agbalin ko mga inspirasyon kada kayo, dagiti kinaimbag ang pakpakita na. Uwan, attorney. Mangnamnama ka. Wala to Saya ni. ka talaga ni Tata Namnama ka. Elias. Saya ka talaga ni Elias. Kat di kagdanag, agtultuloy latta dagiti proyektong inrogina para iti asino man nang runa dagiti awanan. Ken itultuloy tayo ti tumulong nga awan orayin tayo asubad na. Tadakdakkal ti supapak ti namarsoa kadagiti tao asumursurot iti pagayatan na. Santiago Kapitulo 3, versikulo 13. Adda ka di masirib kan man nakaawat kada kayo? No adda, masapul nga ipakita na babaan iti nadalus a panagbiag na, ken dagiti nasayaat nga aramid na, a mabuyugan iti kinapakumbaba ken kinasirib. Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 1 agingga iti 2. Adda tiyempo nga intuding ti Dios apan nakapasamak ti amin na banag diti lubong. Intuding na ti tiyempo ti pannakayanak ken tiyempo ti pannakatay. Pagsarmingan. Isursurat kaniti direksyon ni Jovi Dupais, sound effects JR. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.